Hai Kicomania semuanya, jangan lupa ya tanggal 11 November akan ada pertandingan seni suara dan gaya burung yang berlokasi di Pekan Asa Jaya Samarahan, mengundang secara hormat seluruh pekicau-pekicau Malaysia, bahkan pekicau dari Kalimantan Barat. Ayo hadiri pertandingan ini. Mari kita bersiraturahmi bersama-sama sambil kita gantang gacuan kita. Jangan lupa loh ya, tanggal 11 November pukul 7 pagi. Ditunggu ya. Salam gantang.